Czapla, ryby i rak. Czapla stara, jak to była, trochę ślepa, trochę krzywa. Gdy już ryb łowić nie mogła, na taki się koncept wzmogła. Rzekła rybą. Wy, nie wiecie! A tu o was idzie przecie. Więc wiedzieć chciały, czego się obawiać miały. Wczoraj z wieczora usłyszałam, jak rybacy rozmawiali. Wiele pracy łowić wędką lub więcierzem, spuśćmy staw, wszystkie zabierzem. Nie będą mieć otuchy, skoro staw będzie suchy. Ryby wpłacz, a czapla na to. Uu, boleje nad waszą stratą. Lecz można złemu zaradzić, i gdzie indziej was osadzić. Jest tu drugi staw, blisko. Tam obierzcie siedlisko. Skoro pierwszy wysuszą, z drugiego was nie ruszą. Więc nas przenieś, rzekły ryby. Zdrygała się Czapla. Niby. Na koniec dała się użyć. Zaczęła służyć. Brała jedną po drugiej w pysk. Niby to nieść. Mając i tak pomału zjadając, na koniec, zachciało się skosztować i raki. Jeden z nich, widząc, iż go czapla niesie w krzaki, postrzegł zdradę. O zemstę zaraz się pokusił. Tak dobrze zakarkują, iż czaple. Odda się! Padła nieżywa. Tak zdrajcą bywa.